Haimena je tingchua ma i, zai kelum. Yawang riamme ne nemai keram keu zie 16 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Meghalaya West Jaintia Hill ge tettibe hemamai ge tingrui nchi sang ze rui ze desak du ngkeu ngkie sang ze ngkeu lei ze kacheu de lei. Desak ngkeu ngkie sang ze ngkeube ziegene ziemmename bambe heki 120 peirei tew nsia ndi ze kelo sekui ge ziemmena 264 peireime ne lung hereu ze la de lei ze kacheu lei. Zaine tingrui ze desak ngkeu ngkie sang ze ngkeube runne mak ze tingkai zi du gui nchi sang ze gui de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename bambe heki benai lesiki hedai riâ kelo seruk ge tew nsia ndi lei ze kacheu de lei. Tingchui chibe wangbe gene penui ki tew nsia ndi ze penui ki ge bam chi lak ti ze ziemmename ramme penui ki baume ki ge nzeu ka ze la lei ze sa lei. Zaine tingrui nchi sang ze tingrui gu lei ze IMDme ne Indiaram state benai Union Territories kecham cham 10 ge nting ra hangge rangtuâ gai ze la lei. IMDme ne sa ze tingrui nchi sang ze state benai Union Territories 10 ge nemai lu tat hangbe ge rui gu lei ze kacheu de lei. Tingrui nchi sang ze rui ra hanggene nting ra hangge rangtuâ gaibe ze Assam benai Meghalaya ge nemai sum mai benai nchunai ba mai ge lei ze kacheu. Bihar, Nagaland, Manipur, Mizoram zaine Tripura ge ba mai ge lei ze acheu, zaine Jammu and Kashmir, Ladakh zai Himachal Pradesh ge ri mai benai kam mai ge lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai keram keu hezie 15 dam mai ge sa ze, chuna ne seu ze Assam lui ge Assamese kuâ zene government gu notification order zene Acts leine ge ze petâu nang ze dilangbe hekuâ chang de lei ze kacheu de lei. Zaine aipau langpat kaibe order ze Assam gu Governor ne sign tew gai de lei zai nzenai teita tewchu de lei ze kacheu de lei. Chief Minister ne pe gu social media ge rangba gai ze Bengali ze petâu nang ze dibe Barak Valley District ge teita tew gu, zai Bodo ze Bodoland Territorial Region, BTR ge teita tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine official notification ge liapat kaibe plane government lam gu documents, zaine Act, rules, regulation, office memorandum, transfer benai posting gu orders, zai scheme guideline ge ne ka â hekuâ kena English benai Assamese gene raupat gu de lei ze kacheu de lei. Kagene Barak Valley benai BTR ga Bengali benai Bodo ne du raumpam gu lei ze kacheu de lei. Zaine aige Assamese me kuâ ze compulsory gu lei kacheube ze sam petâu kanangbe langwangbe ge Assamese me kuâ runne rau rabe mak lei, kagene tingtia English runne rau kansuibe ge ze ne ka Assamese du zaine English du rau gu lei ze acheu de lei. Leuse du Barak Valley benai BTR mbiapi ze â Bengali benai Bodo me kuâ ze du raumpam gu lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge leisiname pebau dilangme bau Naga Students Federation, NSF me bau zene sam memorandum rau lube ze Nagaland gu Chief Secretary dage pei gai de lei ze kacheu de lei. Kelo ze IAS officer Rani Wilford ze petâ bam gene suspend tew ra hangge pa ne mpuimi mâtâtewbe kau ze hezai siabe gene deikakeleu lei ze kacheu de lei. IAS officer Rani Wilford peireigene ka investigation ze lutat ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Waqf Amendment Act tingkum 2025 gu hingde ze lu gailak ze Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC me bau zene petition ze Indiaram gu heturambe ki dilangbe Supreme Court ge file tew gai lei ze kacheu de lei. Petition ze nzenai dam mai ge Delhi ge MD ne peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge hingbang kiak ling rabe tree plantation gu drive ze nzenai keram keu hezie 15 dam mai ge chu de lei. Zai Dima Hasao District ge hingbang kiak ling rabe ze keu kat lung ge lei. Nzenai keram keu hezie 15 dam mai gene chu ze pat kakedaibe kepeikeu hezie 15 riâ lei. Zai Dima Hasao District ge NCHAC gu CEM peu Shri Debolal Gorlosa ne sa ze aipau hingbang kiak ling rabe ramme ze leisiki, college zaine hospital, reheu kitai ramme ge pechî raitewbe kiak, mâchi kiak ramme ne ling ra lei ze acheu, kagene ziemmename ramme tebeitew wang bam ramme, tourist bam ramme ge za hingbang kiak pelui yibe ramme ne ling ra lei ze kacheu de lei. Aipau banner ge raw gaibe ze mipui ziegene hingbang kiak kiak a ling gai ra lei ze raw gai de lei. Zaine North East State Manipur ge du Manipur gu government ne lokat teitatew gaibe single use plastic ze nam ze kamtu nde lei. Neka Manipur ge single use plastic ban tew ndibe chai sui ze Imphal ge Manipur gu government ne kathai wang de lei. Kathai wangbe ge mâ-mâ zube ki 16 gene single use plastic merua ze kg 216 seize tew ni de lei ze kacheu lei. Zaine chige single use plastic teitatew da ra hangge nam ze kamtu ndibe, seize tew ndibe runne mak ze, teitatew da ra hangge nam ze kamtu ndibe chang gene du hingde sui makbe ziegene, zaine penui dage kero teitatew rabe gu leisi ka'nchibe nggalbe ziegene kecharangkâng 12,000 du nzua lei ze du kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai dam mai ge sa ze, Assam ge mpuiki street ramme ge Waqf Amendment Act hingde ze lu gai lak ze nggi ze protest tew ra hangge pe gu government ne lun ra mak lei ze kacheu de lei. Aipau matter za Supreme Court gu lei chipau ziegene chagumme aipau hingde ze lu gai lak lei dina Apex Court ge tat lau chigene samramme judgesme ramme ne samram ze heki gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur gene Tokyo Olympic Games ge mâritpe kakesuibe ntha kanthabe ge silver medalist duiwangbe pui Mirabai Chanu ze Indian Weightlifting Federation Athletics Commission gu chairperson hangge kelang gai de lei ze kacheu de lei nzenai dam mai gene. Zaine Indiaram gu heram nrai reime Border Security Force, BSFme ne sa ze West Bengal, Murshidabad District ge Waqf Amendment Act hingde ze lu gai lak ze nggi ze protest tewbe gene kakleube kedibe pat ra hangge changbe ze Bangladesh kedeime gu hênamkiame kaheruabe ziegene lei ze kacheu de lei. Border Security Force, BSFme ne sa ze Bangladesh kedei gene hênamkia terrorist Jamaat-ul-Mujahideen Bangladesh, JMB menai Ansarullah Bangla Team, ABTme du kakezau lei ze kacheu de lei. Chi protest tewbe ge zai Murshidabad District ge Waqf Amendment Act hingde peireige lu gai lak ze nggi ze protest tewbe gene ziemmena hangchum chai di zai gekieme kahezam de lei. Zaine Myanmar kedei ge government junta sipaime ne hereine limbung tei lu ze air strike tewbe ze tew ndu ze tat tibe keramkeu hezie 13 mai ge Chin State ge air strike tewbe gene Baptist Church heraki tew nsia ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ze Palm Sunday mai de lei acheu leu du chige strike tew makbe suagene ziemmename ramme pang mbia dibe ziegene mi du hezam mak lei ze kacheu de lei. Myanmar kedei ge government junta sipaime ne Christianme gu structure peireige kanggibe ze chipau mai ne pakechumbe de lei ze kacheu de lei. Tat tibe keramkeu hezie 8 mai ge du Falam Township ge Christ the King Catholic Church peireige air strike tew lei ze acheu. Chirunne mak ze keramkeu hezie 9 mai ge du Mindat Town ge du air strike tew de lei. Kagene chipau mai ge mina hang seruk chipau ruage ngimpoine pekeu tingkeu 8 kau benai pastor chai di lei ze sa lei. Aigene namai keramkeu hezie 16 tingkum 2025, sum mai tingchua kedeirei nsa pauliabe za luai gai ra de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.